Ыам ыйын 16 күнүгэр саха бастакы көлүөнэ интеллигенциятын чаҕылхай лидерэ, бөдөҥ политическай, общественнай деятель Василий Никифоров-Күлүмнүүр төрөөбүтэ 105 сыла буолар. Бу бэлиэ түгэҥҥэ сөп түбэһиннэрэн Саха театрын артыыстара ыам ыйын 16, 19, 25 күннэригэр Манчаары спектаги киэҥ санаҕа таһаарыахтара. Государственный преступник и народец Василий Федоров Соловчугов-Манчары. Түүнүктээх түрмэҕэ хандалы хаайыга угар ыар бириигэбэр. Ол эрэн Манчаары өйүнэн-санаатынан, сүрэҕин сылаас иэйиитинэн Төрөөбүт-үөскээбит ийэ буоругар тапталлаах арыылаах алааһыгар. Бу курдук номоххо киирбит Баһылай Манчаары чаҕылхай уобараһа Саха театрын сыанатыгар арыллар. Сүрүн идеянан, теманнан диэн бу Манчаары дойдутугар таптала уонна дойдутугар ахтылҕана ахтылҕанын күүһэ бу хайдахтаах да түүрмэни, хаайыны курдаттаан кэлэрин туһунан бу дойдутугар эргиллэн кэлэрин туһунан. Театр биир улахан үлэтэ Баһылай Никифоров Күлүмнүүр төрөөбүтэ 105 сылыгар ананар буолан ураты суолталаах. Ол курдук, саха саарына Баһылай Күлүмнүүр Дьокуускай остуруогар хаалла сытан 1906 сыллаахха Манчаары түөкүн дааматын суруйар. Ол сыл күһүнүгэр пьесаны кини бэйэтин дьиэтигэр туруораллар. Оччолорго Манчаары оруолун Өксөкүлээх Өлөксөй оонньообута. Онуоха драматическай айымньытынан күлүмнүүр норуот өйүн-санаатын уһугуннарарга дьулуспут буоллаҕына, бу сырыыга Бу спектакль буолана биир өттүн Манчаары туһунан буолбатах. Биир өттүнэн буола күлүмнүү бэйэтин туһунан. Онно туран бу спектакль хаҕаммыта даҕаны бүтүрү даҕаны холобура лейтмотив курдук ол кимин күлүмнүүр киирэн тахсар, көстөн ааһар. Бу тоҕо оһоруллубутун туһунан кинини быһааран биэрэр. Спектакльга уос номоҕо буолбут Баһылай Манчаары оҕо эрдэҕинээҕитин Павел Чинянов, Чоочо оруолун Геннадий Турантаев, Тэппээк ойууну Гаврил Минкеров толороллор. Оттон Манчаарыны Баһылай Борисов оонньуур. Талааннаах артыыс хас биирдии киһи тус бэйэтигэр Манчаарылаах диэн этэр. Иһин биир киһи туохтаах буолуохтаах. Бэйэтэ саныыр санаалаах, бэйэтэ көрүүлээх буолуохтаах. Утарылаһыы буолбакка. Бу уопсастыбаны кытта тэҥҥэ диэбит курдук. Утарылаһыы диэн буоллаҕына ити уже атын буолла. Ийэ дойдуга күүстээх таптал, хайдахтаах да ыарахантан чаҕыйбат, тостубат күүстээх санаа инникигэ дьулуһуу. Икки чулуу дьону, Баһылай Күлүмнүүрү итиэннэ Баһылай Манчаарыны итинник ытык өйдөбүллэр биир тыынныыллар. Дьэ ол туһунан Саха театрын биир улахан үлэтэ Манчаары спектакль премьерата ыам ыйын 18 күнүгэр Күлүмнүүр төрөөбүт күнүгэр буолуоҕа. Влад Давыдов, Екатерина Аммосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.